Jeschichten ut onse Jeschicht Numma 23. Ditmol noch mea doavon, woo Walter Schmiedehaus en sienem Heft Altkolonier Mennoniten in Mexiko opp veschiedne Wäaj beschrift, waut siene Erinnerungen sent von waut hee met onse Mennoniten en Chihuahua erfoaren ooda erläft haft. Ekj hab aul mearere Mol waut vetalt von däm Dietschlenda Walter Schmiedehaus. Dis Maun kjeem aus 19-joascha Jung met siene Elren un Jeschwista aunfangs 1920a Joaren von Dietschlaunt no Chihuahua, Mexiko. Hee haft onse Mennoniten en Chihuahua met väle veschiedne Sachen en veschiedne Wäaj jeholpen un haft doaderch äwa de Joaren sea väl mennonitische Frind jewonnen. Hee haft uk sea väl jeschräwen von un äwa onse Mennoniten. Sien ieeschtet Buak, Ein feste Burg ist unser Gott, Der Wanderweg eines christlichen Siedlervolkes, wort 1948 en onsem Drekjajeschaft en Bloomenuat jedrekjt. 1982 es dit Buak en Manitoba noch eemol jedrekjt worden, ditmol unja däm Nomen Altkolonier Mennoniten in Mexiko. Daut dise tweede Utgow von däm Buak Ein feste Burg ist unser Gott unja däm Nomen Altkolonier Mennoniten in Mexiko rutjejäft worden es, daut kaun een bät vewarrent sennen, wiels sien kjlienet Buakje met Erinnerungen aun bestemde Erfoarungen met jewesse von siene mennonitische Frind uk Altkolonier Mennoniten in Mexiko heet. En eenem Heft von 54 Sieden haft Walter Schmiedehaus von siene veschiedne Erinnerungen jeschräwen, woone hee derch siene Erfoarungen met Mennoniten jehaut haft äwa de Joaren. Leida es en disem Heft ooda Buak kjeen Datum von wanea daut jeschräwen worden es. Oba ekj näm aun, daut hee en siene em Ruhstaunt läwende Joaren doaropp jekomen es, daut hee waut von siene Erinnerungen oppschriewen un wiedajäwen ooda hinjaloten wull. Dan, wan wie ella woaren, dan erinna wie ons jieren aun oole Ereignisse un Erfoarungen. En disem Heft schrift Schmiedehaus von sea iernste Erfoarungen, von humoristische Erfoarungen un von jeduldproowende Erfoarungen. Sien Schriewen es en soon eenem gooden Huachdietsch jeschräwen worden, daut et eejentlich too schod es, daut en Plautdietsch to äwasaten. Dan maun kaun je nich soo äwasaten, daut et nich emma een bät äwasat hieet. Oba ekj well waut von siene en disem Buak oppjeschräwne Erinnerungen vesäkjen en Plautdietsch wada to jäwen. Ekj well junt waut von siene heitre un humoristische Erinnerungen vetalen un uk waut von siene, waut hee jeduldproowende Erinnerungen nant, un uk waut von siene Erinnerungen aun sea iernste Ereignisse, woone hee met, bie ooda derch siene Frind erfoaren ooda erläft haft. Daut ieeschte woat doavon, woo Schmiedehaus mienen Ella Oom, miene Grootmutta äaren Brooda, Wilhelm W. Wiebe von Blumenthal Numma 25, en sienem Heft jeschildat haft. Dise Schilderunk fangt hee aun met dise Äwaschreft: Hopninjslose Justiz ooda Hopninjsloset Jerajcht spräakjen. Schmiedehaus schrift disen foljenden Paragraph aus Enleidunk fa waut hee ons von Wilhelm W. Wiebe vetalen well. Un hee sajcht soo: Soo aus de Dokta Johann E. Enns de eensja Ooltkolonia wia, dän ekj hab Piep schmeekjen jeseenen, soo wia Wilhelm W. Wiebe, dee von aule Welt mau WWW jenant woat, de aundra eensja en de Kolonie, dee Zigaretten schmeekjt. De Kjoakj haud nuscht jäajen daut Schmeekjen, äwajens uk nich jäajen alkoholische Drinks drinkjen, verutjesat, daut hia en jebierende Mot jehoolen ooda jebrukt wort. Daut Drinkjen sull aulsoo met Mot jedonen woaren. Daut bloos Zigaretten jerieekjat ooda jeschmeekjt worden, daut wia woll een Jebruck, dän maun noch ut Russlaunt metjebrocht haud. Doabie wia daut däm auljemeenen Prinzip von Spoasomkjeit entsprechend. Eewlich ooda Mood, mau een bescheidnet un mäajlichst biljet Krut to schmeekjen. Oba WWW muak eene Utnom von dise Räajel. Hee koft sikj Zigaren ooda Zigoaren, Puros, un uk derchut nich von de schlajchtste. Soo väl to de Enleidunk fa dise Anekdot, schrift Schmiedehaus. Eene Anekdot es eene lostje Jeschicht äwa eene bekaunde Persoon ooda äwa eenem Passieren. Un nu vetalt hee dise Anekdot, dise lostje Jeschicht von sienem Frint WWW, un hee sajcht: WWW haud eene Wäakj lang eenen mexikaunischen Oabeida opp sienem Hoff beschafticht. Un aum Sinnowent Owent told hee däm Maun sienen Loon un entleet am met sienem Klaupa elendjen Mula toop. Opp däm de Mexikauna aum näakjsten Morjen no Hus un no de Staut rieden wull. Soo wort daut uk. Oba aus aum komenden Mondach de däachelje Oabeit wada aunfunk, must WWW to sienem grooten Vedruss fauststalen, daut dis Kjiedel nich auleen wajchjeräden wia, oba daut hee veschiednet haud metjenomen, waut en de Staut goot wudd to vekjeepen sennen. Mank dise Sachen befunk sikj een kjliena, noch ut Kanada metjebrochta Gasolinmotor. Un äwa disen Velust oajad sikj de rajchtmässja Ieejendeema besondasch sea. De aundre Sachen wieren nich väl wieet, oba dän Motor wull hee wada trigj haben. WWW wia een resoluta Maun. Daut meent, hee wia een Maun, dee gaunz jeneiw wist, waut hee wull. Un soo beschloot hee, een Exempel statuieren ooda fausttosaten, dän Deef bie de Polizei to vekloagen un daut Trigjjäwen von sienem Ieejendoom to velangen. Hee neem sienen Jung met, dee aul gaunz goot Spaunisch räd un aus sien Dolmatscha deenen kunn. En de Polizeiwoak äare Schriewstow wort siene Kloag ziemlich jlikjjeltich entjäajenjenomen un omstentlich oppjeschräwen. Un dan säd maun am, hee sull om 3 Doag wada komen. Maun wudd dän Deef fa dänselwjen Dach polizeilich uk veloden un am dan eenaunda beid jäajenäwastalen. Daut äwaje wudd sikj dan aul finjen. Na scheen, soo schwind jinkj daut doch nich. Oba een Aunfank wia emmahan jemoakt. No 3 Doag mald hee sikj, wada bejleit von däm spaunisch rädenden Jungen, to de aunjejäwde Stund bie de Polizeiwoak un wia reed, däm Deef jäajenäwa to träden un siene Kloag hoada to moaken. Wäa oba nich kjeem, daut wia de Deef. Eene Stund vejinkj, dan noch eene, oba hee kjeem nich. Hee woat vehinjat worden sennen, meend de Sekretäa. Wie woaren am eene niee Velodunk tooschekjen. Komt jie aulsoo om 3 Doag wada. WWW wia sea onjeduldich äwa dise Veschlapunk. Oba waut sull hee moaken? Sienen Motor wull hee trigj haben. Doa bleef nuscht aundret äwrich, aus sikj aun de Situation to fiejen ooda to schekjen un toom aundren Mol wada to komen. Daut wia wada krakjt soo aus biem ieeschten Mol. Hee un de Jung wachten wada, oba de aundra kjeem nich. WWW wort doll. Oba groff woaren, daut durf maun hia nich. Maun wia bie de Polizei, bie de von Gott jewulde Obrichkjeit. Doa must maun bescheiden sennen, ooda bescheiden bliewen. De Sekretäa säd: Wie woaren dän Betreffenden noch wada veloden. Wan hee toom dredden Mol nich kjemt, dan woat hee jefangen jenomen un von de Polizei häajebrocht. No wiedre 3 Doag wia WWW wada bie de Polizeiwoak un toom dredden Mol wadahold sikj daut selwje Theata. De beid Mennoniten, Voda un Sän, sauten eene Stund, twee Stunden en de Behieed äare Schriewstow, oba see bleewen wada auleen. Schlieslich erhoof de Kloaga sikj. Soo, leet hee däm Sekretäa derch dän Jungen sajen, waut woa jie nu doonen? Ekj denkj, wie woaren dän Maun noch eenmol eene Väalodunk schekjen. Oba jie haben je doch jesajcht, daut de Deef no däm tweeden Mol faustjenomen woaren saul. Daut hab wie woll jesajcht, oba weet jie, met onse Lied hia rom kaun maun nich soo drastisch haundlen. WWW kjikjt dän Sekretäa entrist, aulsoo oajalich aun, un doabie jinkj am met eemol een Licht opp. Wees sikj en disem Maun sienem Jesecht nich diabolischet Schmunzeln ooda Schmustren, daut mau aus een Spott to dieden wia? Rechtich, dee dochten goanich doaraun, dän Deef jefangen to nämen. Dee fungen daut goot mäajlich, soogoa gaunz en Ordnunk, daut hee de mootmotlich rikja Utlenda von eenem oamen mexikaunischen Oabeida bestolen worden wia. Daut wort am nu blitzoatich kloa. Hee wist nu gaunz jeneiw, daut siene Sach hopninjsloos wia. Hee äwaläd uk nich mea lang un trock fuaz de eensje mäajliche Konsequenzen. Met eenem heeflijen Muchas gracias sad hee siene Metz opp un veleet met huachjehowenen Kopp de Polizeiwoak. Opp de Gaussenakj, aun woone de Siera Narciso Melik sien kjlienet Ätwoarenstua haud, ooda Ätwoarmeddelstua, doa speeld WWW sienen met Mäj beharschten Oaja met eene Buddel Bea rauf. Dan koft hee sikj eene Zigoa, eenen Puro, stekjt dee bedajchtich aun un steech wada opp sienen Buggy. Om eene bettre Erfoarunk rikja, äwaleet hee däm Jungen de Lienen un schmeekjt met filosofische Resignation siene Zigoa un fua trigj no Hus. Waut ekj mie perseenlich erinna von Wilhelm W. Wiebe, dit es nich mea von Schmiedehaus, ekj saj hia, waut ekj mie perseenlich erinna von Wilhelm W. Wiebe, daut sent soone Sachen aus dit. Ekj weet noch, daut hee eenen sea schmocken Koarenwoagen haud, lang ea wie eenen hauden. Ekj jleew, sien Woagen haud noch Räda met heltane Spieekjen. Sien gaunza Woagen, Baks un aules, wia sea schmock jefoarwen. Un wan hee doamet bie ons opp däm Hoff kjeem un een bät met onsem Voda nobad, dan stunden wie kjliene Junges natieedlichawies uk gaunz dicht bie, gaunz dicht aum Woagen un bewundaden dän. Un ekj weet noch, daut Oomkje Wieb mie daut manchmol een bät vedorf met soone Dinja aus, hee deed soo aus wan hee mie kjeepen wull, un säd dan, ekj sull eenen Läwenssak holen, un dan wudd hee mie doa nenstoppen un dän Sak toobinjen, daut ekj am nich hinjawäajes wajchranen wudd. Een aundret Mol säd hee, ekj sull am 5 Zent jäwen, un dan kunn ekj hinjaraun ranen, wan hee trigj no Hus fua. Dise Dinja, ooda dise Rädensoaten, kjeemen mie aus kjliena Jung sea onjeschekjt väa von eenen oolen Oomkje. Wan Walter Schmiedehaus von sienem Frint Abram J. Dyck von Kleefeld, Numma 1a, waut vetalen well, dan brukt hee doatoo dise Äwaschreft: Mien dikja Frint Dyck. Un dan schrift hee: Ekj low mie mienem dikjen Frint Abram J. Dyck ut eene von de omligjende Darpa ieeliche Hut un een Puntskjiedel, soo aus de Bayern sajen wudden. Dyck heet hee un dikj es hee. Met 200 Punt es sien Jewicht bestemt mea aus bescheiden enjeschazt. De Däarenramen, ooda daut Däarenfräm, vedunkelt sikj ordentlich, wan mien omfangrikja Frint sienen vollen Lief doaderch drenjt un sikj ver däm Stuadesch oppbut. Lot dikje Mana om mie rom sennen, haft aul Julius Caesar jesajcht. Glatzkoppich deed de Nacht goot schlopen. Na, glatzkoppich es ons Frint nich, oba hee haft eenen rujen Charakta un es mieeschtens goot jelaunt, soo aus Caesar sikj siene Metoabeida wenscht. Hee kjemt foaken een bät nenn, wan hee en de Staut jestrandet es. un am daut Jelt aula jeworden es. Dan sieekjt hee dän oolen Frint opp, woon hee jeweenlich met däm Needjen uthalpt. Un daut mott maun sajen, de dikja Dick haft noch emma betolt, waut hee sikj opp soone Oat jeborcht haft. Un wiels hee sowieso, soo aus jesajcht woat, een Puntschiedel es, kaun maun am schlajcht waut aufsajen. Met Puntschiedel meent hee doch woll, daut hee väl Punt schwoa es. Vondoag moakt hee een sea jekjnekjtet Jesecht. Na, Frint Dick, waut es ju vondoag passieet? Jie moaken je een Jesecht von 7 Doag Räajenwada. Rechtich, vondoag jeit et mie schlajcht. Un ekj mott mol wada no däm oolen Frint komen om Help. Woo, bruck jie wada Jelt? Oba secha, ekj bruck wada Jelt. Dan daut mienje bruckt doch woll een aundra. Een aundra? Woo meen jie daut, Frint Dick? Hee plinkad bediedent met de Uagen un ekj wist fuaz, daut irjent een Spos komen wudd. Dan hee haud emma utjesproaknen Senn fa Humor. Daut es soo jemeent. Mie haft wäa miene Breeftausch wajchjenomen, un doawäajen denkj ekj, am woat daut Jelt doch woll jefält haben, sest wudd je hee daut nich jenomen haben. Walter Schmiedehaus haft en sienem Büro en de Melendez Bank en San Antonio de los Arenales eenen Isaak Fehr aus Gaust. Un wan hee ons waut von siene Unjahoolunk met Oomkje Fehr vetalen well, dan stalt hee de Äwaschreft fa äare Unjahoolunk soo: Es de Ieed runt ooda nich? Un vetalt dan soo: Dicht bie mienem Desch en de Melendez Bank stunt een Globus opp eenem Näwendesch, toom Deel toom Schmock loten un toom Deel toom jeläajentlich en irjent eene jeografische Froag konsultieet to woaren. Een Globus es eene Kugel, wua bowen de Weltkoat steit. De Maun, dee mie aun disem Dach jäajenäwa saut, wia een jewessa Isaak Fehr. Hee haud roode Hoa, muak emma een sea weiset Jesecht un räd jieren en eenem belierenden Toon, soo aus wan hee to weetensbedürfje Schiela räd. Wan hee opprajcht stunt, wia hee meist 2 Meeta groot, langoamich un aun sikj von denne Jestault. Eenen seltsomen Jäajensauz doatoo bild de beachtliche Schmäabuck, dän hee sikj äwa de Tiet aunjeschauft haud, wuaderch hee een gaunz kjlien bät aus eene komische Figua wirkjt. Hia bräakj wie fa dit Mol wada auf. Näakjstet Mol noch mea von woo Walter Schmiedehaus en sienem Buak Die Altkolonier Mennoniten in Mexiko von siene Erinnerungen un Erfoarungen met onse Mennoniten vetalt. Bat näakjstet Mol. Ekj sie George Rempel.